chimmi hi Rom a ngan 13 a hme 11 in 14 tiang a si. Ka rak rel lai hmasa tein. Atu caan hi zei can dah a si cang ti kha nan hngalh caah hihi nan tuah awk a si. Atu cu nan i hlak awk caan a si cang, zeicahtiah khamh kan si lai caan cu kan rak zumhka nakkhan atu ah cun kan nai deuh cang. Zan cu a dih dengmang cang, khua a ceu dengmang cang. Muihnak thil a simi tuah kha ngol cang u sih law ceunak chung i ralthawh awkah hriamnam kha i lak u sih. Chun ceu i a ummi bantukin nuncan dawh in um u sih. Aukhuang circun in um hlah u sih, rihai in um hlah u sih. Nu le pa sualnak tuah hlah u sih. Zah hngal loin um hlah u sih. I si hlah u sih, i nahchuah hlah u sih. Bawi Jesuh lila tu kha i lak u law pumsa duhnak tuah kha ngol u. Cathiang kan relmi Pa Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Nihin hi kanmah MECF i kan i pumh tawn ning in cun tampi kan i pum i biakinn khat ah kan i pumh tikah kaa lawm tuk hringhran. Lamhla lai lam nai na rami nan dihlak Bawipa tu nih thluachuahnak in pe hna sehlaw kan Senthang peng nan dawt i nan zohkhenhnak le nan tlangtlaknak cungah Bawipa tu nih a biaza i thluachuahnak in pe ko hna seh. Hmailei zong ah hi bantukin pumh khawhnak le thazaang phunṭinak caan ṭha hi mei rak in zuam hram cio ko tiah kam tein sawm chih kan duh hna. Hi tuzan lei i kan i ruah ṭi hnga ding tiah tlangtar ka duhmi cu atu lio thil umtuning tin hi a si lai i hi kong hi caan tlawmpal te lak i ruahṭi kan sawmmi hna a si. Thang of India timi Calcutta i magazine pakhat an ṭialnak ahcun zeitin a um kan ti si ahcun 2030 ahcun vawlei tang i 33 zakhan hnung hi iron timi thir salinity an ti i cu bantukin cun a cang lai i vawlei caah hin ṭih a nung tuk tiah an rak ṭial. Cun Center for Science and Environment timi nih cun magazine Down to Earth timi ca ṭial ve i kum 2050 ahcun ram 60 ah million 7 tluk nih hin hmun an ngei lai lo tiah an ṭial. A ruang cu nikhua a sa lai i ruah ti a keu lai caah khan umnak hmun ngeih loin an vaivuan lai tiah a ṭial ve. Cu khuacaan a rawk lai i ruah sur ti lai lo, vawleicung ah harnak tampi um lai i ecological crisis timi harnak phunphun vawlei nih a tawn ve lai tiah ca an ṭialnak ka hmuh. A ruang cu minung nih ṭhanchonak kan duh tuk i cu ruangah cu ṭhanchonak kan kawlnak ah khan hriamnam phunphun kan tuah i kan tuahsernak nih khan vawlei hi rawknak hrawhnak tampi a pek tiah anmah nih cun an rak ṭial chinnak ah a um. Cun the World Commission on Environment and Development Reports timi ca an ṭialnak ah zeitin an ṭial ti a si ahcun vawleicung ah hin technology thar science tampi a chuak i mah nih hin vawlei hi a hrawk taktak cang ti zong in anmah nih cun an ti ve. Cucaah a chung ummi kan caah cun thinphang launak ngaingai si tiah an ti. Zeicahtiah vawleicung i ralhriamnam nuclear gas te hna an tuah tikah khan thli a thiang lo, ruah a thiang lo tikah kan bawkmi siseh, cun kan mit caah siseh, a zeizong vialte caah khan harnak tampi a chuahpi lai i vawlei hi harnak tampi a tawn lai tiah a ti. Cucu atu lio kan vawlei umtuning cu a si. Cucaah a chung a ummi kan caah thinphang ngai a si. Vawlei ah hin sermi thil dihlak nunnak a ngeimi le a ngei lomi hmun khat in kan umṭinak hmun pakhat a si. Cucu kan nunnak ca dingah kan i herh ciociomi thil a si. Tahchunhnak ah, hika minung kan um i sinain hi minung him le lawm tein ngandam tein kan um khawhnak cu vawleicung i sermi thil, thingkung le ram ti te hna, minmei te hna a thian ruangah kanmah hi kan dam ve a si. Rawl kan ei ca lawngah si lo, ti kan din ca lawngah si lo i kan pawngkam thianhlimnak ṭhat caah khan kanmah kha nunnak an kan pek ve. Asinain kan pawngkam thianghlim loin um sehlaw kanmah kha tampi zawtnak le damlonak harnak kan hmuhmi a si. Kannih cu vawlei a thikhan in hngatchan in a nungmi vawlei a nungmi minung kan si. Cucaah minung le sermi thil dang hna kan i pehtlaihnak a ṭhatnak thawngin kan vawlei ah hin himnak um, bawmhnak um i umtlak a si khawhnak vawlei a sinak kong hi a si ti cu ahopaoh nih kan theih ciomi thil a si ko lai tiah ka ruat. Cucaah Khrihfami khamhnak kong kan chim tikah hin minung lawng kha target in chim si loin kan vawleipi damnak ca tiangin kan khamhnak hi kan chim kan phuan ve herhnak hi tampi um ve. Vawlei a dam lo si ahcun minung kan dam lo bantukin kan khamhnak zong hi minung lawng khamh in vawlei khamh lo ahcun khamh tling a rak si ve lo ti kha a rak lenhtennak ti cu a si. Khrihfa kan zumhnak cheukhat cu khamhnak kan huaptermi hi thlarau ca lawng a si. Kan vawlei himnak a um lo i kan vanram kainak ca tiang lawng ah hin kannih nih thawngṭha a chimmi tampi kan um. Asinain vawlei a nung rihmi kan si caah vawlei a thihkhan in kan nun caah khan kan vawlei nih cun a kan cawm thiahmah i kan ca ṭhatnak a pek i thli thiang a pek i ruah thiang a pek i ti thiang a kan pek tikah khamhnak tling taksa thinlung thlarau a hmu khomi cio kan si caah khakha kannih kan caah hrampi pakhat an si ve. Asinain Jesuh khamhnak kan timi zong hi Baibal nih a kan cawnpiakmi hi vawlei kan um chung mi vialte a huap dih i kan nunnak thlarau kan cung kainak lawng hi Baibal ca lawng nih a kan cawnpiak lo i huapkau piin kan cawnpiaknak hi kan hmu lengmang. Pathian sermi vawlei zohkhenhtu dingah minung hi cucaah cun ṭuanvo a kan pek i sermi thil vialte hna hi sertu kutchuah kan si ti hna caah aa khat dihmi kan si i unau kan si i aa pehtlaimi kan si ti hi kan Baibal ca nih hin a kan cawnpiakmi a si. Cucu atu lio i what an hman ding in cun eco spirituality an ti i a khat tein i zohtinak le pakhat le pakhat kan i hngahchannak thil cu a si. Cucaah vawlei ah hin kan Pathian a rat lio ah hin Emmanuel Pathian ti a si i Pathian cu kan sinah a um tiah Baibal ca nih cun a langhter i kan planet kan vawlei ah Pathian cu taksa in a ra i taksa ah a hung cang i kanmah bantukin vawlei ah khua a sa. Cucaah hi vawlei hi Pathian taksa pum ti zong in ti khawh a si i Pathian vawlei ah minung a caan cu vawlei pumsa sining lak in vawlei hngatchan le a chikhan in vawlei ah hin a ṭhang ve ti hi kan hmuhmi ti cu a si. Pathian umnak a si caah a thianghlimmi a si i Pathian temple bantuk si kan vawlei cu. Pathian umnak a si i a thianghlimmi vawlei a si ve ti hi kan philh lo awk a si. Cucaah Pathian le minung sermi thil vialte hi aa pehtlai i vawlei in sermi kan si i vawlei ah kan kir ṭhan dih lai caah vawlei cu kan nu mother kan nu bantuk a si tiah Francis Assisi an timi pa nih hin ti. Vawlei cu kan nu a si, kan chuahkehnak a si, kan unau an si, sermi thil vialte hi anmah he pumkhat kan si tiah amah nih cun a rak chim. Cucu nihin i atu lio thil umtu ning kan vawlei umtu ning cu a si. A dawt tinak ah kal ka duh i tulio ah hin Information and Technological chan an ti IT tiah tawinak in an chim. Cu chan kan zoh ahcun thongkhat le kum sarih June ni 29 hin iPhone timi hi zuarhram an thawk hmasa ti si a kan tlaihmi hi. Cu iPhone cu zuarhram an thawk i le cangka i kan vawlei cu smart vawlei ah a cang i kan vawlei hi khuate pakhat ah a canter tiah an ti i global village tiah an ti. Cu smartphone kan i tlaih le cangka cun kan vawlei hi a hme tiah a cang tiah a timi zong an um. Sinain smartphone kan i tlaih ko nain aa tlaihtu kanmah tu kha a smart lomi minung tampi kan um ve. Cucu ruah awk ngaingai thil si. Thil thar cu a zuan in a zuang ti si vawlei cungah ser tharmi thil hi a zuan bak in a zuang cuahmah ko lio hin ti a si. Kan duhmi paoh voikhat hmet in kan ngeih khawh dih. Atu ah hin hmuak in thil a cahmi te hna tampi um i mah le inn cio ah nan herhmi kha a rak phan i kan kut in kan i tlaihmi te nih hin kan vawlei mi hi uap i kan duhmi thil kha kan hmai te ah a chuahpi ti cang i cucaah cun kan vawlei nganpi kan timi tawn kha smartphone ruangah khan a hme te thil ah a canter ti si. Thil ti khawhnak power hi mibu kut ah si ti loin pumpak kut ah a phan cang ti si. Cu bantukin smartphone te hna a langh tikah hin a hlan ah thil ti khawhnak ding i man power an ti. Minung tampi ṭhawnnak in thil ti khawhnak kha si ti loin pumpak in thil ti khawhnak vawlei a cang i vawlei hi mibu vawlei si ti loin pumpak vawlei a si tiah an ti cang. Cucaah pumpak ruahnak individualism timi hi a ngan tuk i mibu ruahnak kha a hnuan i cucaah global village si ti loin pumpak vawlei ah a cang cang ti a si. Thinphang ngai a si kan vawlei hi mibu khuakhan ṭi lairelnak le ṭuanṭi tawnnak kha a hnuan i pumpak vawlei pumpak ruahnak ah a cang i cucu vawlei nih hin harnak a tuannak pakhat cu a si tiah a ti a timi zong an um. Cucu atu lio thil umtuning kan vawlei thil umtuning cu a si. Zeipaoh thil hi keimah ti a si cang i nanmah anmah kha si ti loin keimah timi ah hin a phan ve cang ti a si. Cucaah ka ruah tawn i Malaysia, Malaysia Singtang Christian Fellowship hna zong hi a hlan thong le kum nga in kum hra thong tiang kum hra in kan 12 ahcun mibu riantuan tinak hi a rak ṭhawng ngai. Kan i humhak i pumkhat kan si i lungrual tein kan um ṭi nain duhsah tein khua in pumpak in tiah kan i ṭhihruainak hi khua kut pumpak kut ah a phan cuahmah bantukin ka lawhter ve. Cucu smartphone ruang zong ah a si lai i tulio kan thil umpi ning zong ah a si lai tiah ka ruah. Asinain kannih cu Pathian a zummi Baibal ca aa tlaihmi kan si caah kan vawlei kha kan smartphone ah si loin kan Baibal ah si i kan Pathian ah a si. Bawipa min thang si ko seh. Kan i funtomnak cu Pathian ah a si i kanmah thil tuahkhawhnak le kan ngeihmi thilri kan zoh ahcun aa pumpak ko lai nain kan Khrih pakhat kan zoh ṭi i cuticun kan nun ahcun kan fem a si ko lai. Cucaah Khrihfa nih kan zulhmi lam kan kalmi hi zeidah a si timi hi nifatin te kan zohthiam a herh ngaingaimi khi a si. Hlan timi kha a kaltak i atu nihin lawng hi a hmuh khawh cang tulio vawlei ṭhannak nih cun. Hlan i kan i dawt le kan i tlaihchan kan i fumtonnak kha a kaltak cang. Kan kut in handphone smartphone kan put i asinain kanmah kha a samat lomi minung kan si tikah mah pumpak ah kan kalter i mibu kan zoh ti lo, Khrihfa kan zoh kho ti lo i kan Pathian timi hi kan zoh kho ti lo tinak chan ah kan phan. Pakhat pa nih ca a ṭial ka rel i cucu a ṭialmi cu ka duh ngai. American film kha Japan TV in kan zoh te. Korea sermi mobile phone hmang in kan online i kan duhmi paoh kan zoh te. A cawk khomi nih Japan kutchuah camera kan i bei i Switzerland nazi kan i khih te. Chinese sermi tamu kha kan ei pah i kan kal te. Khua kan zoh ti lo te. Kanmah lawng kan hmuh cang i bu kan hmu ti lo, Khrihfabu kan hmu ti lo, kan hawikom kan hmu ti hna lo tiah a rak ti. Chinese ah missionary rian a kan a ṭuanmi nuva pahnih nih tehte an khannak pakhat kong kan chim manh hna lai. A theih zong nan thei cang lai dah tiah ka ruah ko. Voikhat cu Taluk khuate pakhat ah kan kal i Zanlei a si tikah lamphak dawr ah kan ṭhu i cuka i khua ngakchia torual le mino hna nih khan nupa tiang i an rak kan kulh an ti. An kan kulh i Coca Cola nan i ken maw? Coca Cola kan duh tiah an kan hal e an ti. Coca Cola cu Coca Cola ti vawlei na hmuhnak hi kum za a tling rih lo. Asiahcun Jesuh a timi a theimi nan um maw? Jesuh a biami nan um si ahcun kan chim ta u tiah kan hal hna i. Pakhat le pakhat an i zoh i hohmanh an thei lo, mithmai chia in an dir. Bawi Jesuh Khrih cu kum 2000 lio a si cang i a than. Kum a za in cun khuakul hrawng a kal tam a kal cangmi a si. Kum 100 a tling rih lomi puka pula tu kha an rak thei i Jesuh Khrih an rak theih lomi cu cu sorry ngai si, ngaihchia ngai si tiah ca an ṭial. Mah nih cun biatak tein ka thinlung chungah khua a ka ruahter ve. Nihin ah hin kan Pathian timi hi kan Lairam ah kum 100 hrawng kan biak cang i Pathian vawlei a ṭhawnnak cu kum 2000 hrawng a si cang. Asinain tuah hin Pathian maw na theih deuh smartphone ti u law Bible ca nakin cun na handphone kong hi a thei deuhmi tampi nan um deuh lai dah ti ka ruah. Cun a kong zong hi nan rel deuh lai tiah ka ruah. Handphone aa tlaih i Bible ca a relmi cu kan tlawm te lai dah tiah ka ruah i a chung kan kawlmi cu thil dang a si duh ko lai dah tiah ka ruah a si. Cucaah cun kan Pathian zumhning, kan biakning hi atu lio thil umtu ning hi khuaruahhar ngai a si. Kannih nih cun Bawipa kan bia kan ti nain kan relmi le kan kawlmi hi Pathian bia a si ti lo. A min in Christian worship kan sa tikah kan i pumh ti kan ti nain atu lio ah hin na khuaruah hi chiat si selaw na smartphone ah a tangmi nan tam deuh ko lai ah tiah ka ruah. Cucu biatak tein kan ruah atu cang i cucu atu lio kan vawlei thil umtuning cu a si. Cucu Matthai ngan 24:40 nih cun zeitin a chim ti si ahcun cu caan ah cun mi pahnih lo a kalpimi an um lai i cu lak ah pakhat cu lak a si lai, pakhat cu kaltak a si lai a ti. Nu pahnih sumsumi hna lakah pakhat cu kalpi a si lai i pakhat cu nganh ta a si te lai tiah a ti. Hihi atu lio kan thil umtu ning a si cang. Atu ning in kan Bawipa Jesuh Khrih ra sehlaw nganh tami hi kan tampi lai. Kan headphone kan tuai lio ah, bia kan i ruah lio ah, khika in a ra timi theih loin lantami hi thil kan tam ngai lai ti hi ka thinlung chungah a um zungzal mi a si. Social network kan kan hun hman te hna, kem kan lekmi te hna hmun ahcun kan caan vialte hi cu ahcun kan pek i kan thlacam caan, kan Bible rel caan, kan i pumh caan, Pathian he kan umṭi caan hi na umnak hmun ah khan zoh law a tuk tuk lai dah tiah ka ruah. Cucu atu lio information and technology chan cu a si i atu lio kan vawlei umtu ning ti cu a si. Ruah u law, Facebook te hna kan rel ah virgin sinak te hna iPhone cawknak ah a zuarmi te hna an um. A thianhlimnak te hna kha vawlei thil ah a zuar tinak khi a si umtu ning cu. Chinram hmun kip ah hin ka va ka kal tawn i khua ka tlawng tawn i mah ahcun Pathian rianṭuantu kan si bantukin khua ka ṭuan tawn. Baibal a rak rel deuhmi cu an mithmai a piang, an nunning a ṭha, an i dawh i tlaihchan phu khi an rak si zungzal. Baibal a rel lomi cu Tuluk lak in an um i chawn le biak zong ah khan a ṭha setsai lo i an thil an thuam an nunnak zong a zoh tikah khin pungsan lo tein a rak ummi hi an tam ngai ka hmuh. Cu bantuk cu a si nihin ni kan Khrihfa sinak ah Khrihfa a si timi nih na thinhor ret a nun ning, a cawlcang ning, thil umtu ning, khua cuanh ning te hna hi an i dawh deuh hrimhrim. Sihmanhsehlaw vawlei thil a tlaihchanmi minung hna kan timi hna hi chon le biak zong ah an har, an thinlung tak lomi an kom lo, a zei bu a zei fellowship zong ah tha te an um setsai lo. Kha bantukin um hi an tam ngai ve ti hi ka ruah tawnmi a si. Vai ah John Barton timi hi Baibal ca a rel ngaimi a si ti a si. Amah cu King James Version hi a rel bikmi si an ti. Cu Baibal ca a rel lengmang tikah The Pilgrim Progress timi ca a ṭial i Mirang literature ah tu ahhin a sang bik cem ah an chiah rih ti a si. Sianginn a kai lomi ca thiam setsai lomi a si nain Baibal ca relnak in ca a ṭial tikah vawlei hi a philh kho lo. Nihin ni ah Mirang caah cun a sang pawl ah a caṭialmi an chiah rih ti a si. Baibal ah hin fimnak um ko, Pathian ah hin hngalhnak um ko. A mikip nih kan kawlnak hi kan palh deuh tiah ka ruah. Pathian tu hi kawl hmasa usih law kan thi deuh hnga i kan lam a tluang hnga i kan thil duhmi hi kan hmuh ko lai dah ti hi ka thinlung chungah um zungzalmi a si. Cucaah cun Baibal ca ah hin zeipaoh thil hi a tling dih. Kannih nih cun kan smartphone te hna ah hin a um rua te kan ruah nain lung a dongmi, lung a dong cekmi kong rel duh law Job kong hi Baibal an hmu ko lai. Cun vawlei thil hna hi zeihmanh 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 lo a sinak kong te hna hi na hmu lai. Cun lawmhnak a sang tukmi, ngaihchiatnak a sang tukmi kong kawl duh law Salm chungah hin a um dih lai. Cucu Baibal ca chungah kan hmuhmi a si. Vawlei kalphung luan in khuaruahhar thil tuah khotu pa kong hngalh na duh si ahcun Baibal ca rel law Jesuh kong na hmu lai. Amah cu nga pahnih nga chang panga mi thong nga rawl a damtu mithi hmanh a thawhtertu a si i thlichia tilet hmanh a daitertu pa a si tikah cu bantuk vawlei ah tuanbia um lomi Baibal ah na hmu lai. Cucaah cun Baibal ca hin minung kan nunnak a tling i cu chungah kan nunnak kan kawl ahcun kan hmu deuh lai ti hi a fiang ko. Thongkhat le zakua thong hnih le kum kua hrawng ah khan US ram ah hin Obama le hruainak in vawlei nih hin thlen a herh ko. Vawlei nih hin thlen change timi a herh timi an aupi ti a si. Cuti an aupi tikah mi tampi nih an duh i me an pek i president a hmu. Mipi nih zeidah vawlei ah a cang te hnga tiah an zoh tikah zalennak taktak cu a chuak ti a si. Kan vawlei ah zalennak a phan. Cu tikah cun catial chanmi pawl nih cun third gender timi a chuak an ti. Pa a si ko nain pa a si deuh lomi, nu a si nain nu a si deuh lomi minung a pathumnak minung first gender a phan e ti si. Nai ah khan Sungdai Mung le ka kal i nungak te ka hmai ah a ra i cu nungak tawh cu tiah hoi le bia an ruah cu aw kua le kua lo in pa aw in vun chuah. Ka khuaruah har ngai. A mui le nu a si tung aw le pa si tung a ti awk ka thei lo. Ka chawnh ve lai ka ti le ka chawnh thiam fawn lo. Kha bantuk nu deuh a si lomi, pa deuh a si lomi vawlei zalawnnak a phan tikah minung kan si ve tiah i ṭhitumnak te hna an tuah i kan Khrihfa phunglam tiang in an hrawh dih. Baibal nih cun ka uk pum un ti ka bantuk ah minung zeizat dah nung ti a fa an chim kho lai lo. Tiah ka ruah ko keimah nih cun keimah hmuh ning ah. Hawipa nih cun an phun ka chim lai lo. Kawl lei a si. Nu le nu an um ṭi. Nu pakhat kha pa a cang i a thih i an um ṭi. Ruah lo pin pa aa cangmi tu nih kan fa a rak ngei te. Khoika dah aa hmuh ka thei lo te. Cu bantukin vawlei te hna um si. Zalennak, zalonnak timi kan hmuh tikah. Cucaah cun tulio kan vawlei timi hi ruah awk a tlak ngai tiah ka ruah. A ngaingai tiah cun Noah chan te hna, Sodom le Gomorrah chan te hna kha an vawlei caan a donghnak hnga ding hmelchunhnak caah an sual tuk tiah tuanbia chung kan hmuh si. An sual tuk tikah Sodom le Gomorrah kha kakmei ar in a ṭawl. Baibal caah Korin khua te hna kha an sual tuk ti hi kan hmuh a si. Minung sualnak a tam ah hin kan vawlei a nai cang tinak hi Baibal ca nih a langhtermi si ko. Cucaah tulio thil umtu ning hi zumtu hna nih Khuika kan um, cucaah han tuan tein zumhnak min in kan tuan a hau ve. Culo ahcun tantakmi kan si ṭhawn hnga. Cucaah kan Baibal ca nih cun chunceu le nungmi nuncan dawhtu in kan nun ding a si ti kha a rak kan cawnpiakmi a si. Cuti zalen tak in minung um caah miphun kan rawk dih cang, khua kan rawk dih cang. Khrihfabu tak um kho ti lo in tlaihsetmi zumhnak zong um ti lo ti a si. Cucaah biaknak lungput um ti lo i Satan rianṭuannak kha kan ram, ka vawlei, kan vawlei, kan miphun ah tampi um cang. Nu sinak kha a zuarmi tampi an um i an fale tiang in an zuar hna i an takpum tiang in an zuar i phaisa an kawl i vawlei par tlat in cuticun a tlonglengmi tampi kan um. Nizan ah nan hmuh cio ko lai. Kan ram ah si hmase pasal pawl zuarnak dawr um i dawt linak te um te kha a cunglei ke ahcun zeimaw ti a si tampi a ṭial i ka rel i kaa chingchiah ko lo kei zong ka thluak kha ve ti lo in cu bantukin thil tampi um kha kan hmuh si. Thong hnih hlei hna lio ah khan thil pakhat a cang ṭhan i cucu nationalism timi a si i Trump le a hawi pawl tu a ṭuan liomi pa hi a si. Kan ram zong kan kilven ding si, kan biaknak zong kan kilven ding a si timi kanmah miphun a si tinak hi atu ah hin ṭhihruainak an ngei cuahmah. Cucu vawlei kip nih an i zohchun i Australia nih Australian first a ti, Britain nih Britain nih British first a ti i America nih American pakhatnak tiah a ti i an ram usa pek in nihin ni ah zohkhenhnak timi vawlei kan phan. Hika kan ram kan umnak zong hi anmah biaknak hi biapi tikah an kalpi lio a si. Asinain cu ruahnak nih cun khua himnak a pe lo, ram himnak a pe lo. Nizan cu US bum puahmi meithal kahnak kha pakhat nu nih Donald Trump a ṭah timi kha nan hmuh ko lai. Fak in a ṭah ti si. Kanmah minung sining in kan miphun kan kilven, kan ram kan kilven timi cu buainak tu kha a rak tam. Kan Khrihfabu kan kilven, kan khua kan kilven kan timi cu harnak tu kha a rak tam i Pathian min tu in kilven i zohkhenh tu kha himnak a si hi minung nih kan thei kho ti lo. Kan hriamnam kan i rinh, kan thua kan i rinh, kan bia chim khawhnak kan i rinh tikah khan cu nih cun thluachuahnak nakin chiatsernak tu a kan pek i harnak tampi a phan. Cucaah cun kan fellowship mi a ṭha bik ko Khrih min tein pakhat le pakhat i daw le i rem tein tlaihchan te kan ummi hi kan miphun himnak, kan khua himnak le kan ram himnak a si. Cucu Pathian min in kan zawnnak mi cu a si. Cucaah hmailei zongah kan sinthang te hi philh hlah usih kan umnak cio in tangtlak hna usih, dawr hna usih, a pakhatnak ah chia hna usih. A herh lo piin pakhat le pakhat kha Baibal ca bia loin kan i forhsual i kan thawhlawm le kan ngeihmi changrah cheukhat te hna zong kha a pingpang ah kan kalter si ahcun kan thluachuah hmuh lonak ngaingai a si. Santhang peng nih biakinn pakhat kan ngeih chun cu hika an si. Kan thazaang kan funnak, kan ruahnak kan funnak thil a si. Atu lio thil umtu ning biatak tein zohthiam hna usih. Rom 13 hleikhat in hleili ah atu caan hi zei can dah a si cang ti kha nan hngalh caah hihi nan tuah awk a si. Atu cu nan i hlorh awk caan a si cang. A tangmi nikhat te nih i hlorh tein hmunkhat in kan um ding a si. Zeicahtiah kham kan rak si nak cu atu ah cun kan nai deuh cang. Zan cu a dih dengmang cang, khua a ceu dengmang cang. Muihnak thil a simi ngol kha ngol cang u si law, ceunak chung i ral doh awkah khan hriamnam i lak u sih. Chun ceu i ummi bantukin hmun caan dawh in nung u sih. Aukhuang cercawt in um hlah u sih, rihai in um hlah u sih. Nu le pa sualnak tuah hlah u sih, zah hlah lo um hlah u sih. Inn ah chuah hlah u sih. Bawi Jesuh ziaza tu kha i lam u law pumsa duhnak kha ngol u. A Pathian kan theihmi Pathian nih thang thluachuah dan kan ko seh. Amen.